Tiba-tiba engka mana to gora koro wettutta pura mappacci, saya menuju ke hotel, makkeda, "Ustaz," begitu saya menoleh, makkeda, "Waseki Ustaz?" Heraka nataro. Alena mato makkeda Ustaz, saya menoleh makkeda, "Waseki Ustaz?" Makkedaka, "Aga masalahku?" Makkeda, "Tania masalahta Ustaz, masalahku minaseng." Kedaka, "Aga masalahta?" Makkeda, "Heraka mutaro." Manengka Ustaz e pimpingi pacci, makkedaka, "Maga memangi we?" Makkeda Ustaz, "Missemua, itu pacci bid'ah." We, menre pellaku nataro. Jamaah yang berbahagia. Mapella da culiku nataro iyaro tauwe. Jadi upidangi makkedaka, "Mamu issengi ndi, iyaro paccie bid'ah." Makkeda bid'ah memang manessa bid'ah. Panasa wettunna botting Nabi Muhammad de napacci. Nappa na mapella tongeng nataro. Makkedaka, "Mamu issengi, wettunna botting Nabi Muhammad de napacci, engka mega undangammu iko." Jamaah yang berbahagia. Sedangkan Pak Wakil Presiden tidak diundang. Jamaah yang berbahagia. Demi jallo-jallo makkeda, apalagi bangsamu. Jamaah yang berbahagia. Ini yang perlu kita luruskan. Karena pacci itu bukan syariat, melainkan adat istiadat. Jamaah yang berbahagia. Al-adabun kana sifatun nas qabla din. Na iya sange ade ampe kedona tauwe sebelum tama agamae. Lama dakhala din wa yundaku makana fi adabun. Sisenna tama agama, lennyekni ade'e yang bertentangan dengan syariat. Yang bertentangan itu yang hilang, yang tidak bertentangan pertahankan, kalau perlu kita tingkatkan. Itu kan simbolisasi, jamaah yang berbahagia. Yang mau dibersihkan adalah pemikiran daripada mempelai. Itu hanya simbol menorehkan daun pacar kita sampaikan kepada calon mempelai. Misalnya ini Abdul Hafid Mappatoba, saya ini mappacci. Abdul Hafid Mappatoba, aja lalo na engka anak dara mugirang-kirang ri atimmu, sangadinna Ernawati monro ke bali bolamu. Jamaah yang berbahagia. Karena itu istriku ini, Pak, tetangga pacar lima langkah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seperti itu, dipaccingi nawa-nawa. Ya, mappacci itu adalah gau mappura onro nallari ade gau mabbiasa tampu sennu-sennuangeng ri nia akkatta madeceng. Seperti itu maksudnya sebenarnya mappacci.